Jestór no Jornál Diáriu Timor Post nia sósiu sira hato'o omenajen ba saudozu Max Stahl nia sinzas iha Sentru Audiovizuál Max Stahl, Dili, loron 16 fulan Dezembru tinan 2021. Jestór no sósiu sira husi Diáriu Timor Post hato'o omenajen kuaze tuku 3 loraik, lidera husi Diretora Ezekutiva Susana Cardoso. Diretora Ezekutiva Timor Post Susana Cardoso hateten, Max Stahl ema ida ne'ebé kontribui maka'as ba mundu jornalizmu durante hala'o nia knaar iha Timor-Leste. Kontribui, ninia kontribuisaun ba ninia jornál, husi parte de sira jornalista ninia, ninia profisaun nu'udar jornalista. Entaun, ita nu'udar média mós, ita ninia partisipasaun ne'e atu fó sentidu katak ninia profisaun ida-ne'e husik hela mensajen ba ita ne'ebé ke hala'o knaar nu'udar be jornalista, bele sai hatutan liután profisaun jornalista hodi hatudu ba mundu katak, hatudu ba povu, hatudu ba mundu tomak katak só ho liuhusi saida, papél jornalizmu mak ema bele koñese progresu hotu-hotu no dezenvolvimentu hotu-hotu, prosesu hotu-hotu ne'ebé ema ida-idak halo liuliu iha nasaun Timor-Leste. Entretantu, Prezidente Komité 12 de Novembru, Gregório Saldanha hateten, Max Stahl hanesan jornalista ida ne'ebé fó ninia kontribuisaun ba Timor-Leste, liuhusi nia filmajen kona-ba brutalizmu militár Indonézia iha akontesimentu 12 de Novembru, Masakre Santa Cruz, Dili, tinan 1991. Nia servisu nafatin, uluk laran mós nia servisu, uluk hotu nia servisu. Hela tan ne'e, nia halo nafatin kobertura, akompaña nafatin ita povu Timor. Ne'ebé buat sira-ne'e fó nafatin, sira pergunta, sira komité atu halo, halo tan ne'e, rai ida, por ezemplu. Ha'u ne'e, komité tenta halo esforsu ne'e. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Timor Post. Vizita Max Stahl.